Este es el color azul. Este es el color azul. Es azul. Es azul. Azul, azul, azul. Este es el color rojo. Este es el color rojo. Es roja. Es roja. Roja, roja, roja. Este es el color amarillo. Este es el color amarillo. Es amarillo. Amarillo, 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 amarillo. Este es el color verde. Este es el color verde. Es verde. Es verde. Verde, verde, verde. Este es el color morado. Este es el color morado. Es morada. Es morada. Morada, morada, morada. Este es el color anaranjado. Este es el color anaranjado. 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 Este es el color rosado. Este es el color rosado. Es rosado. Es rosado. Rosado, rosado, rosado. Este es el color marrón. Este es el color marrón. Es marrón. Es marrón. Marrón, marrón, marrón. Este es el color blanco. Este es el color blanco. Es blanca. Es blanca. Blanca, blanca, blanca. Este es el color negro. Este es el color negro. Es negro. Es negro. Negro, negro, negro. Muy bien, chicos. Muy bien. ¿Se animan a decirlo ahora todos juntos? ¡Sí, eso! Azul. Rojo. Amarillo. Verde. Morado. Anaranjado. Rosado. Marrón. Blanco. Negro. La granja. Esta es una vaca. Vaca. ¡Wow! ¡Wow! ¿Cómo hace la vaca? ¡Wow! ¡Wow! Esta es una gallina. Gallina. ¿Cómo hace la gallina? Esta es una oveja. Oveja. ¡Wow! ¡Wow! ¿Cómo hace la oveja? ¿Cómo hace la vaca, la oveja y la gallina? Este es un pato. Pato. ¡Wow! ¡Wow! ¿Cómo hace el pato? Este es un caballo.
caballo? Wow! Wow! ¿Cómo hace el caballo? Este es un cerdo. Cerdo. Wow! Wow! ¿Cómo hace el cerdo? ¿Cómo hace el caballo, el cerdo y el pato? Este es un ganso. Ganso. Wow! Wow! ¿Cómo hace el ganso? Este es el burro. Burro. Wow! ¿Cómo hace el burro? Si te ha gustado, no olvides de darle like y suscribirte para más. Acompáñame a descubrir qué animal acuático se encuentra detrás de la sombra. ¿De qué animal marino será esta sombra? Ballena. ¿De qué animal marino será esta sombra? Tiburón. ¿De qué animal marino será esta sombra? Pulpo. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, ¿De qué animal marino será esta sombra? The cheese stands alone, the cheese stands alone. Medusa. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man? ¿De qué animal marino será esta sombra? Pez payaso. Do you know the Muffin Man? ¿Y esta sombra, sabrás de qué animal es? The Muffin Man lives on
Pez dorado. And the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Y esta sombra, ¿sabrás de qué animal es? Foca. The farmer in the dell, the farmer in the dell. Y esta sombra, ¿sabrás de qué animal es? The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Tortuga. The farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho, the dairy-o, the wife takes the child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho, the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho, the ¿De qué animal marino será esta sombra? Delfín. The dog takes the cat. Hi ho, the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse. The cat takes the mouse. Y esta sombra, ¿sabrás de qué animal es? Takes the mouse. Cangrejo. Takes the cheese. The mouse takes the cheese. Hi ho, the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone. The cheese stands alone. Hi ho, the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho, the dairy-o, the cheese stands alone. Y esta sombra, ¿sabrás de qué animal es? Calamar. Lives on Drury Lane. Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Do you know? Y esta sombra, ¿sabrás de qué animal es? Langosta. The Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know? ¿De qué animal marino será esta sombra? Estrella de mar. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Y esta sombra, ¿sabrás de qué animal es? Caballo de mar. The farmer in the dell. Hi ho, the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife. The farmer takes the wife. Hi ho, the dairy-o, the farmer takes the wife.
sombra, sabrás de qué animal es. Hi-ho, the dairy-o, the child takes the nurse. Pez cirujano. The nurse takes the cow. Hi-ho, the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog. The cow takes the dog. Hi-ho, the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat. The dog takes the cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog. Y esta sombra, sabrás de qué animal es. Mantarraya. The mouse takes the cheese. The mouse takes the cheese. Hi ho, the dairy-o. The mouse takes the cheese. The cheese stands alone. The cheese stands alone. Hi ho, the dairy-o. The cheese stands alone. Hi ho, the dairy-o. The cheese stands alone. ¿De qué animal marino será esta sombra? Ballena. Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man. Y esta sombra, sabrás de qué animal es. Pez globo. Sí, Know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Amiguitos, ya hemos aprendido los animales. Ahora vamos a ver cuánto recuerdas. Mira bien la sombra del animal y adivina quién es. ¿Estás listo? Vamos a jugar y a descubrir juntos. Este es el caballito del mar. ¿Te acuerdas cuál es la sombra del caballito del mar? vamos a buscar la sombra de esta bella tortuga.